Chabwino tikulandirani sori pano papakanema wanu wa Code Online TV. Pacha wiki yatha programu tinakanika kupasirani tili kale mu studio munomo chifukwa cha mavuto awiri atatu. Amene anachitika. Zamakina ndenda kuona uda. Basi tikuweruka tizipita ku nyumba. Pote masiku anatali. Koma lero takupezani panopa tikupitiriza matopic athu amene timakambanja. Komano kwa kukulu uno inali Osango titakupezani panopa. Koma takupezani panopa pa Code Online TV. Deep Bishop CW. Kabenga. Yes. Chabwino, Bishop, ineyo lero kwambire ndimafuna timalizise matopic amene takhatu kambirana kukuwa tisanapite so kakhuza matopic ena kusogoloko kuti akasidi zipita mbali zonse. Zipita mbali zonse. So mwina tinakamba kwambiri nkhani ya zito za banjazi zazibwezizi komano lero ndimafuna taona nkhani ya kupirira. Pali kanyimbo kachako nikakonda kukamva ankaimba anthu kale kapirire kunkaiweko kamene kacha ali kumene kokuliyana amanthungu kapirire kaya wampeza mwina mamuna uchaonera kuti akagona mazulo ndi mabomba ukauka kumangoliza mblanket kapirire komwe kupita iweko pamene tisapitirire kwambiri ndikuziwa kuti ndinaona nkhani kuti nkhani yomwe ndayamba babai ndiyo kuti ndachita kuiona. Munthu ananditumizira screenshot inali pa Facebook ndipo ndingopempha amene akuti jambula akumakina athu ataonesa kankhanika tisanapitirize. Angokaonesa tisanapitirize. Olokapena akaonesa musimu pamene tikukambirana. Komano nkhani ndiyo nena kuti ili ngati kuti linali banja. Nde lakwatirana inapezeka kuti akuti ali kuchipinda. Anapezeka kuti nthu amayi aja anasisa mpweya. Kuchipinda kucha? Anasisa mpweya kuchipinda kucha inapezeka kuti mpakana amuna aja kunyanyala basi anasiyano kumacheza ndi akaziwa akakolekera kwatenga mkono kwakonyerako. Ngala chifukwa choti anachotsa mpweya wamimba. Nde ndiri mukupirira komweko sina ngati tikangoti utsitsa mpweya umato kuti athandaza chake. Chabwino tinene kuti anaphisa. Yapola. Anaphisa kuchipinda. Nde chongo phisa chipinda. Abambo kukwiya. Mpaka nditu kuyambana. Kwa abambo bene ni Malawi. Sabadziwa. Ambuya athandisa. Ne mwina kwa omvera amene akutonera koko ndi zinthu zijazonera kuti mwina zimayambira pa chibwezi eti ematopeza kuti mwina nkhawa chibwezi paja wapita ukacheza kwa be kumaona kuti panopa sindili bwino konse koma kumangonabizira kuti ine gasi amandivuta mimba mukulira wapeza kuti mwina kubisa pacho chichakucha wabisa mpaka na wakalowa mbanja nzako sakuziwa kuti ukali wako ndi otani ikafika nkhani imene iyi ndio kapeza kuti mwina mbanja mucha zakachitika zinthu zimezi ndi izi zino inabwera nkhani apapaya kunena kuti mpaka na ndithu banja kwede. Banja ndithu linafika kuti mpaka na kwede mpaka na panopa mmene mayiwerenga nkhani inaoneka kuti anthu ambiri makomenti ambiri amene anthu amapereka anali achibwana kwambiri. Ayi unaonjeza koma ndi zinthu zakuti mwina zimachitika like mbanjamo kwambiri sikuti sizimachitika pali zinthu ngati zimenezo zomwe zimachitika mbanjamo nde muli zinthu zina zomwe zimapezeka kuti mwina kumenyana mbanja momwemo anthu amapezeka kuti mwina akumenyana banja momwemo nde mapezeka so kuti muli zinthu zina zake ngati kuti mwina munakwatirana muli pa ntchito zakoja mwina ntchito wachoka pa ntchito paja mmene wachoka ntchito muzapezeka kuti mwina mwayamba life ikutina simene inalili kumene kuchako. Ndamene tizifuka ngati timene titi inuyo ngati Bishop mmene ndalina titatu tisanapite kwinamo. Ndizifukwa zokwanira kunena kuti I think ineyo apapa zanditina ndituluke mu banja. Chimene chimachitika nchena kuti banja mukalimvesesa pa level yongomvesesa kuti ndi banja mboni la banja athu ni makolo basi. Umakhoza kutuluka nthawi iliyonse. Dzuwa likamatuluka kapena likamakalowa. Apapa ene time imakhala kuti utotuluka. Koma banjali likakhala kuti mwapangamo involve dzina la Yesu. Ndo makhati mwamangika kuchilamulo cha Bible.
chimenelo si chimakulolani kuti musiyane pa nkhani zonga zimenezi. Ndifikake Bible limanati chimene chingakuloleni kuti musiyane wina afe kapena nakwidwe ndi chigololo. Koma apo ayi zoti wina kumaphwisa iya ningano kuti mungothandiza nataseta mabwira soda wambiri. Zibwira soda wambiri mpweya uzichoka. Komatu amene wathandizika kuphwisa ndi mbale to amene komanso ndioti wazithandiza bwino kwambiri. Unlike amene no okay ngati unganeno ti sindipanga lilizi mpweya medically umakhala kuzipweteka wekha. Umafunika kuti munthu you must release that gas mpweya utuluke. Komano ngati umavutika ndi magasi ndi bwino nzako adziwe. Ase mimba mwanga mumatiri so panopo ukandimva kuti ndaliza bomba udzingoimvesesa nkhani. Koma ulopata khati sizinatelo wina wapeza kuti watu sampweya iwo lipompo mulipo awiriwiri kuchipinda. Is that an issue? Ndota abambo anali ndi mavuto kale. Anakufuna muzembera. Yani ndala yanayi ndi zake kale. Samamfuna kale ndi kale mkazi. Chifukwa pamene pali chikondi. Sungane kuti nimusiya chifukwa choti anaphwisa. Nimusiya chifukwa chonena kuti wadwala. Nimusiya chifukwa chonena kuti kaita semphana china chake. No. Mumakhala beri mozi. Ngati zavutitsitsa mmapeza solution yotitani ngati lili vuto likonzeni. Yes. Kusanyeza kuti ndi zinthu zokuti zimafunika mwina kuyambira kuchibwezi kucha kumakambirana like munthu uzikhala kuti uyu ni zako ni munthu ni zake kuti ni munthu ni zake mmatha kukambirana china chilichonse. Yes. Kuti moyo umakhala chonchi chakuti chimakhala chonchi. Ichi chimapita uku chifani kuona ngati kuti mwina vuto so mwina lomwe linagona apa bishop ndolena anthu mwina kusamuzikirana. So sinali banja abambo ndoipa. Abambo ndamene anakati ndalayu samamfuna kale ndikale mkazi. Chifukwa si chifukwa palibepo chifukwa choti mpaka nakonoti basi usandikoleke mwendo usandigwire usanditere chifukwa choti unaphwisa dzana lichi chifukwa choti wiki atha unaphwisa. Is that an issue? No. Ndatu uyuyu nzaja atatu wadwala zenizeni athawapo. Mwaona. So tikamakamba zopirira tikunena kuti nzako ngatali ndi chovuta uchimvesese chovutacho mukhale limodzi muchinyamulire limodzi chovutacho mpaka chikonzeke. You see. Ngati ili mavuto oti wina ntchito yatha ndiyoti pakhomo zinthu zikuvuta ndiye kuti problem inali apa timadaliratu mkono umodzi wa mamuna. Ndiyoti ngati mamuna ntchito yatha ndiyoti njala pakhomo yata yabwera. Komano ngati wamkazi iso anali ndi kuthamanga lero wa mamuna ntchito yatha ndiyoti wamkazi ndi amene achite cover the gap nzake yakuyang'ana zotani zochita. Chabwino. Ndiye tili pankhani yomwe yakupirirayi kuti zinthu zina zake mwina zicha zomwe zimapezeka kuti iweyo ngati nyamata kapena iweyo ngati nsikana kumapezeka kuti mwina akwawo kwa nzakoyo samakukonda koma nzakoyo ndi amene amakukonda. Pali issue imachitika kwambiri. Azawo kwa nzawoyo amakukonda mwina kwa mkaziyo mwina samakukonda olo kwa mamunayo mwina samakukonda koma inuyo pawiri wanu mmakondana. Ndi mmapezeka kuti mwina mwapita ukachaza kaya kwa zako kucha kaya mwapita kaya ukachaza ndikwa kuti treatment yomwe umakayiona ukuku mumoyo wako wa banja kumapezeka kuti sikugwira ndipo sikusintha ukapemberere sikusintha. Mwina mwapezeka kuti ukwapasira zakudya kuti aje iwaja akunyamukapo kukapanga okosafuna kuti apange zomwe akupanga winayi. Ndamena iweyo uli mu situation munthu mwina uko amene akutionera ali mu situation ngati imeneyo kuti kandi apongo zawo sizigwirizana ndikhoso ni mpaka komabe ali mbanja amakwenera kuti akhalebe munthu amene akwenera akhalebe mbanja amo akapena atulukemo koti unena mbanja kapena apapa waiphatikiza. Ababa okay ndikuphatikiza. Ababa ndikuphatikiza. Ababa ndikuphatikiza. Chifanze tuzizimatha kupezeka kuti pachibwezi pacha olomuli pachibwezi mukukondana. Koma akwawo amunthu winayo sakufuna winayo. Ndemwina issue imeja imazabwera so mpaka na mbanja kuti makakwatirana koma iweyo sakukufunabe kuti asakukufunabe ukuku. Ndiye makakhala no issue ijenena kuti mukukhala mbanja mucha komano
ndino awiri basi ainake mukufunana ayanu mukukondana awo ndamene sakukondana banja ndi anthu awiri ndeo ukuku ikhale kuti ena sakukondani pitiriza bebe kodi ukwatira iwo problem ya anthu ena amafuna zimpezera munthu mamuna amene sadankonde ndimene zimakhalira yes so chimene chimachitika nchona kuti inu ya inake ngati mukumvana kakamiranani awowo olowata kana chotani tsiku lina avomera yasisi yazimapezeka kuti pali maisidesi aja amapezeka kuti pakana munthu ananyanya lidwa maliro kuti ifese oyino achali chimakayika maliro achoncho kuti apa situkamba achali chitu kamba abambo ni mai mukamba abambo ni mai imene mwaita situkamba akwatira so achali apa chisichechi chokuti ababa tukamba zanzibambo ndi nzimai chipa lero chomwe ndikuchita mukukambirana kwathu ndikungobweresa ma issues amene amakhala kuti apapo ndikuzaona anthu amene ena akutionera akudusa mu zinthu zimenezozo komana amasowa kuti ndingatani chimene chimachitika nchona kuti mulungu polenga amalenga kuti uyu adzakwatirana ndi uyu komano zikhozotheka kuti iwe vini ufuna ukwatire nsikana amene azibale ake sakufuna koma munake akufuna ngani ndiona kuti asakukufunayo sakukufuna pazifukwa ziti sakukukonda kapena jamana si type yanga so ngati asakukonda fuka cha type is it type kwa yeyo kapena kwa uyu mbale yakecho afuna musankhire mbale yake type poti mbale yake type yake nditi ndimene so awa amene akuti kani ndapongozi kani ndani family situ kumfuna afuna nda wandalapa wadzi magale moto samwamba afuna otani afuna musankhire mwana mamuna otani poti munthu mamuna amasankheka mkazi amasankheka ne achibala akapezeka omati amene siti kumfuna muzoti ni mtundu oyipa kwambiri ungothawapo ndi mtundu oyipa ndiye kuti iweyo mwini wakowe amene uzati abale yako ndi zirombo ndi oyipa ukhale ndi stand iyo kuti mpakana munthu uja kule andena akwatirana koma mama kani kwambiri chimene ine ndachikonda kuti ndifuna ndikwatiroyo kulibe amene angandiuze tino chabwino pamene tikuonera choncha anthu koko pamene tikupita ku break taziponyani ma comment anu amene mukuona kuti kodi ndi ma issues iso ati amene munthu ukapezeka kuti sungapirire ungoyenera kuti uchokepo ngakhale bakunena abe kuti iwo akuima abe bishop akumayi waonera kuti kusiyana kwa banja ndikuti wagwidwa ku chigololo kapena winayo wamwalira koma bene bekuona wakati kunena ndikuona abe kuti azibalake adzuka kulimbana nane sindikumfuna banja limene lilatha ngati munakwanitsa kutengana ndi banja limene sili kutha azibalake ati do you know kuti azibala mpira amene anapanga zimene zokumpanga munthu amene anasanduka ofunikaso ku family ndikambenganina yake tisanapite ku break takabala bishop pali nyamata ena wake angafuna kukwatira sikana ena wake anapeza kuti no apongozi anankana nyamata uja kuti ndosauka amafuna wina wake amene amamona ngatolemera ndiye nyamata uja mpaka analethera kumkwatira mkazi anapeza kuti mkazi uja wakwatiwa ndiye na nyamata iso anakwatira kwina ndunena pano nyamata yanalemera moyipa kwambiri analemera osati mwamasera ali ndi chilichonse ujanka mufuna uja alibe chilichonse life itu imakhala ngati chipidi golero peno mapezeka uli apa tsiuli na uli apa so makolo ena amafuna nawo akhala ngati akwagulitsa ku ndalama osati kuchikondi chabwino tipite kaye ku break taonerani kaye izi tibweraso chabwino tabweraso pano papakane mawano wa Code Online TV ndi Bishop
Kapenga. Yes. Ine ntchito yanga pano Program yathu. Ine ndizingokamba mafunso amene ndimakhala ndikuwatenga kwathu. Panthu nakamaza ndigenda mwala kuti uyu mutu wake sumayenda bwino. Ngati mene nayambira nkhani yangu mayambiriro icha kuti uyu kakalipera wake mutu wake sumayenda bwino. Koma ndi nkhani zokuti ndimafaunda zitenga kwathu ndithu ndi zomwe zikuwachitikira. Ndi mwina bishop nkhani yomwe itukamba yopirira imapezeka kuti mwina iweyo wapita wakalowa kumene kuchako. Koma pala anthu ena akamanena kuti ngati ukupita upanda daliso la makolo amene ali mulungu wako wachiwiri kungozikakamiza nkukagwera kumene kuchako imakhala kuti wapita upanda madaliso zinthu sizingamakayende. Zina zoto madzisiya tizikaonekere koko. Chifukwa ngati makolo ali ni mentality yofuna kuti mwana amuyike pamalo pamene akuona kuti pali ndalama si makolo abwino. Sali mwadalitso sakuyang'ananso sakupanga respect chimene mwanayo ma feelings ali. Yes. Inani manena kuti nkhani yoti ino mwana kunandapeza mamuna afuna ndikwatire and iniyo ngati makolo mwaona kuti mamuna uja kuthekera ali nako sututhekera kuti gale munthu koma kuthekera kuti at least chokudya athu mapezi aloleni ana watengani chifukwa chonena kuti mukankaniza muyembekeza kuti tsiku lina mumpitisa mwana ikupompa chabwino ndapoti manena kuti akuyenera kuti apite. Komano pali crucial issue inaso kuzinthu zopitirapitirazi yomwe imakhala kuti ikuchitika chifukwa apa chomwe ndanena kuti ningobethula zinthu zomwe zimachitikira anthu zina zomwe ndatolera kwa anthu ena zomwe amafunsa ndifuna muzingondipasa mayankho chifukwa ngati ena afika point choyera tine sindingapitireso ndiye kumakhala nkhani naye chimene makhulupirira kwambiri ineyo mmene mapangira zanga ndimanati mwana akalilira fupa tampase akaliona konko akaliona chifukwa chonena kuti nkhani ya banja amapanga design ni mulungu and banja it's all about my feelings za munthu nakasipena amanena kuti makolo ni mulungu wako wachiwiri kusonyeza kuti ndi experience yawo amatha kuona kuti mwanayi koma kupita mwina kapena ndibweze kapena kuti amakhala kunena zona kapena mwina tinga sono limakhala kuti ngati akuvuta kwa makolo ndi abambo kapena amayi kungowapasa one question kuti mudzokumana ndi amuna anu anakufunsirira nini ndani ndako ayankhe zimene ayankhezo ndetonato chifukwa chonena kuti wina aliyense amakhala ndi chake chimene wakonda ngati ineyo mmene ndili panopo mwina asikanena amene akundionera kapena azimayi ena lerolo akhozonena kuti awo abusawo mwakuti zimene angathe kuyankhula pona nomwina mmene ndikuonekera ndi kusamba choncho komano mkazi amene ndinakwatira ineyo ndaye amene ankandivomera sinimaoneka chonchi naloti ndilibe china chilichonse chooneka chogwirika ndinali nacho ine ndikamatirisi basi koma wina nkumakuvomera kuti ndakulola anene makumbuka soti vinako awena ananena kuti ayi of course ayi wawo analonena kuti amene wakukwatirayo ife tikunziwa ngati munthu wovuta kwambiri chigawenge komano mkazi anakakamira nkunati namwena anga ndiyati ndi omwewo mukukakamira leta zinapezeka kuti no ku family munthu amene anaoneka ngati utero akuchita so zamphamvu ndi utinso chigawengati ndi chigawenga chija komanso kuchokera pamenepo zinakangana mulungu watsekulaso chisomo chochuluka ku family kuti mulungu wapanga zazikulu yabwino mwina saba bishop komanso sikuti nake mangokamba mawena ake ayi bishop amoneka ngati chigawenga amoneka ngati sikuti nake mwina nzapfuse mafunso life ya bishop Kapenga ndikuzaona anthu ena akazaphunzirapo ziwiri zitatu ndakasema ngwaona tsiku lina tidzacheza komano lero itukamba babai ndiona kuti ambiri makolo akamana kuti usakwatiwena amakhandi zifukwa ndedzi mafunika mumve zifukwa zawo akuti ndi chani komano zifukwa zina zomakhati ngati fear of unknown mwanathu kumene akupita azikazani takula naye tokha pambali ponena kuti pali asikana ena chifukwa chongotengeka ndi anyamata because palibe chifukwa choti nyamata ali kwa makolo sapanga chichonse nsikana nayenso ali kwawo lero apasana mimba ndelero akuti akutengana atsikakhala
pokambira pali ndi pamene makolo pena madera nkhawa kunati so nde mwati mudzikatani mukulowera koma ngati nyamatayo akuoneka kuti kuthekera linako koti akhoza kukwatira andakhoza kusamala mkazi lero ena adzuka azinena kuti sitikumfuna chifukwa cha afuna chaniwo mwawo so yeah nde kumbali ina yomwe imazakhala aponso ndiyonena kuti anthu makwatirana mwana mphaso sikubwera zaka nkumabwera mapita zaka zija mphaso ya mwana sikubwera uli mbanja muja akuuza titu koma ukupita iweko kapirire kapirire nde kumene kuja kumapezeka kuti mphaso ya mwana sikubwera ndawo apezeka kuti mwina pamazepezeka kuti imafika point yake akamapita kuma giving up kuja nkumanena kuti achabwino tangopitani mukangolawa pena pake mojamene inaneneranso baibulo fa baibulo lakasabla amanauzidwa kalawe uku ochita kuvomerezanso okhala mmodzi mwa anthu okondana nde mwina ndimafuna ndifunse kuti kodi lingakhale chimo kunena kuti mwinano mmene linanenera baibulo moja nthawi ya abrahamu ija kuti mwina kaenda akazawo kaenda amunako akuuza kuti pita ukalowese fisi bora nyumba muno mbwere mwana ujeni mentality ya banja chimene tinakhazikisa kwa mpiri ndicho tikakwatirana tibereke ana komano Bible lunena kuti awiriwa wina dzasiya atate ake ndi amake wina atate ake ndi amake nadzakhala thupi limodzi saliso awiri koma cha thupi limodzi chotero chimene chamangidwa pamodzi pasapezeke wina ochilekanitsa ndoti ngati chamangidwa pamodzi ngati ana sakubwera ndoti si sanatengane anthu ngati factory yokakonzana atengana ngati anthu atafuna asungane masiku amoyo uno china chimene timayeneka tichidziwe ndichonena kuti of course ndizowawa kwa mpiri ngati no ana sakubwera nyumba komano ngati sakubwera mwachivomereza ndikumakhala mulungu akumwamba tsiku lina amadzachita chozizwa komanso ngati sapanga chozizwa choiniyo mwachivomereza mmakhoza makhala ndi zisanzo za chuka amene alibe ana mpaka pati koma kukhala mwamtendere ngotenga mwana achibalo makhala naye ngani yata nda inayo ngati yonena kuti ndinapita pa verse ya Bible yoyo singagwire nakasili Bible yiti koma malizanse inathabwa koma ili Bible koma inathabwa koma ili Bible inabweresa nkhondo zota chimene chochitika tu Bible muja munachitika maskando ambiri amene kwa iferero analibwesa chiphunzitso choti tisapange repeat ma problem omwewo yes so mavuto amene anamuchitikira Sara ananena kuti poti mulungu alankhula kuti tikhala ndi ana kumanangeni poti nthawi yatha mukayang'ana situation ija mukhoza kumweruza munthuyo chifukwa ife kunalibeko koma nzaniyo ndoti wakalamba kuti chochitika ndi azimayi chidali choti chidathamo kukalamba kothera tukuja ndekoma akuti mukhala tate wa mafuko ndipena mati mwina mulungu poti mwanjira zambiri mwina zitheko kwa ntchitoyo atati gwirani ntchito ndewa ntchito yonso amafuna kale ndikalekaye mwana anabadwa Ishmael adabadwa mwana ndipene mulungu ati iyo yitu inanga ndunena mwa iweyo kalamba so mkhoza kona kuti ndizopsa we cannot compare this situation ndi nkhondo zathu zalitu apa panali mwini wake Yehova kutsika kumadza chita deal ndi anthu lero Ishmael apo kenako mimba yomwe ija yosatheka iji yatheka mwayiona kodi ife tikati titengere verse imene nafenso tipange fisi awishuwa kuti kakabadwa kakumbalika ukuku watu yatse kukaso chiberekero ngati mezi ina achitikira Sara poti tifuna tisatireza Sara uyu wabadwa mtendere pakhomo panali bezina bwerise chimpitikiti chadzandionerero pakanathamangisa napo kuseza kuti ndizolakwika zimene kulowesa fisi ndipo fisi sakufunika fisi mwina wamakakao kundufuna wakaese fisi kuti ndine ndiuyu nde kuyesako tikozona tipitani koma tisaikepo dzina la Yesu pamene tikangweka dzina la Yesu ndoti watitsekera chiseko kupita suta supiti komano ngati tiikepo dzina la Yesu tentipitiri ndi chisanzo cha family ina sindichula dzina
anakhala almost 17 years opanda mwana. Chaka cha namba 17 ndi pamene mwana amabadwa. Atapirira after 17 years. After 17 years. Iyo si. So Mulungu mena mabangira zinthu zake simungazimvesesa. Ndefe if we want to kuti tipange involve Mulungu mukesi yathu noti supanga. Komano ngati tikuyankhula kwa anthu amene ndikupemphera komwe yayi ndi ajama ti ndikayese pena. Ndepena pamakayensa nkuona kuti zatheka kapena sizinatheka. Iyo si komano life ndiona kuti mukakwatirana ni mentality ya ana ndi pamene pamavuta chikondi chimasokonekera. Kusenza kuti tikamakwatirana mentality tizikwatirana ni mentality yosungana. Yes. Osati ana. No. Echabwino. Nde mukuomba chifukwa kulibe tu munthu amene amapanga mwana. Ndi muno wake. Yetu. Mwamva akuti kulibe munthu amene amapanga mwana. Olo utachalira. Olo utakhala kuti wachalira kuti lero ndi ukampanga. Koma sizimatheka. Amene sanachalira ngodabwa mapasa. Ndipo mezi makhalira bishop. Na ndipadaba kuti banja anthu amakavutika kwambiri. Koma pachibwezi ukati ndikayese. Ngova ndi bayipa. Zavuta. De nimena kunenera kuti ampereka mwana ndi Mulungu. Nemena maomaliza bishop amene tikamaseka program. Amene tisana bwere wiki amawa. Ngani ndonena kuti kuli zinthu zambiri zimene moyo notima kumana nazo. Zimene ukapirira kuti okay zili chonche let me wait. Zili chonche let me stay. Ndizingokhala tuona kuti ambuye atita. Tsiku lino madzaona mkono wa Mulungu ukuchita nawe. Andoma zalemba buku labwino kwambiri lolimbikitsa wenda. Komana anthu amene kupirira sata ndi aja amene amati I don't take nonsense. I don't take chizungu chake amagwisa. Me I don't take nonsense. Adiye yopirira sata kuleza sata kudeka sata. I don't take nonsense. Akatonda mazimva ngati shashadolo. But in God timatenga nthawi yathu. Pakati wona kuti dzanja la Mulungu lichita motani. Sure. Ichabwino. Ndi mmene tamalizira program yathu inoyo. Tikamakhala tukambirana chonchi timafuna kuti tikamapita kumapeto mutolepo kena kake. Nde kamene tatola kumapeto ku ndikhoza kungokaombera nkota kuti ndi Mulungu wa nthawi. Kumafunika kungomusiya akhale Mulungu muone kuti atani kusogolo kwake. Apisha mwakumbukira pali nyimbo ijayi tikamamaliza ya pasogolo. Tizazindikira bwino pasogolo. Nepali zinthu zake zikamachitika tazingopirira ndi. Mwena timavutika panyanja ya sauso ndina mombe ya kuopyo molondozuwa komo longilo zitatu imene yito Tikumaneso sabazindikira bwino patsogolo. Tikumaneso sabata mawa muzakhale pompo ambuye akudaliseni. Chifukwa pali patsogolo. Yeah. Thank you.